Silencium, el nuevo sistema interactivo antirronquidos de Sissel. Sissel. Durante 25 años, alta calidad en productos y The Natural Swedish Way. Disfrute de una noche sin interrupciones con solo pulsar un botón. Evite el ronquido sin medicamentos o dispositivos antirronquidos molestos. Sissel es una marca reconocida como experta en el sueño saludable, con diseños únicos en almohadas cervicales, de los cuales se han vendido millones. A continuación, lo que pasa cuando se queda dormido. Los músculos en la garganta se relajan y la lengua cae hacia atrás. Cada vez que respire, el aire hace que el tejido de la boca y la garganta vibren y por lo tanto se comienza a roncar. El Sissel Silencium solo se activa cuando los micrófonos registran el ronquido. Las cámaras de aire se inflan silenciosamente y mueven la cabeza hacia otra posición. Esto aumenta la distancia entre la garganta y la lengua, eliminando las vibraciones que causan el ronquido. Para que el ronquido pare o se reduzca, el Silencium busca la posición ideal de la cabeza, moviéndola suavemente en varias direcciones. Tan pronto como se consigue la posición ideal, el Silencium deja de moverse para que la cabeza pueda permanecer en esa posición. En 2012, un ensayo realizado en hogares mostró un promedio del 70% de reducción en el ronquido. El mayor porcentaje conseguido fue del 95%. Todos los participantes confirmaron estar menos cansados y haber tenido un sueño profundo y reparador. El ronquido está también influenciado por el estado general de salud de cada persona, el consumo de alcohol, los malos hábitos de alimentación, el estrés, el uso de medicamentos y el estado psicológico. El Sissel Silencium es un dispositivo médico clase 1 y cumple con los requerimientos de la Directiva Europea 93/42/EEC. Para más información, visite www.sisselsilencium.com.